Ydy rhieni Cymru'n gwybod digon am fanteision addysg Gymraeg? Wel, nac dyn yn ôl Llywodraeth Cymru, ac mae ymgyrch wedi dechrau rhoi mwy o wybodaeth iddyn nhw. Ychydig dros 1 ym mhob 5 o blant cynradd sy'n cael addysg Gymraeg ar hyn o bryd, ac mae'r Prif Weinidog yn cydnabod bod hi'n her fawr o hyd i gael plant i siarad Cymraeg ar ôl gadael yr ysgol. Dyma Ellis Roberts. Pawb i gyfri i 5. Dechrau? Cymraeg bob gair a phob rhif yn ysgol Trelyn ger y Coed Duon. Mae bron i bob un o'r plant o gartrefi di-Gymraeg, ond mae'r Llywodraeth am bwysleisio manteision dilyn y llwybr yma. A'i eich neges chi ydy i rieni y dylen nhw ddewis addysg Gymraeg i'w plant? Wel, rhywbeth i rieni iwedd, gwrs, ond dyn nhw ddim meddwl bod yna rhyw fath o rwystyr sy'n stopo nhw i ddewis addysg Gymraeg iddi blant. Dyma sy'n bwysig. Bydd y cardiau yma i'w gweld ar hyd a lled o wlad. Ar hyn o bryd mae ychydig dros 1 ym mhob 5 o blant 7 oed yn cael addysg Gymraeg neu ddwyieithog. Erbyn yr ysgol uwchradd, mae'r ganran wedi gostwng rhywfaint. Ond mae digon o Gymraeg gan y rhain. Be oedd enw'r stori? Ffrindiau goedwig. A pwy oedd y dyn oedd yn darllen y stori? Mr Jones. Mi all plant ddysgu Cymraeg yn dda yn yr ysgol unwaith maen nhw wedi gadael os na fydden nhw'n siarad wedyn o'na werthu'r peth o gwbl. Yr her arall, wrth gwrs, yr her arall yw sicrhau bod plant yn deall bod yna fywoliaeth i'r iaith tu fas i'r dosbarth. Da chi'n gwneud rhywbeth ynglyn â hynny? Siarad ni hwn yn y gynhadledd fawr, a ni wedi bod yn edrych ar ffyrdd i wneud hynny gweithio gyda'r mentra iaith enghraifft, mwyn sicrhau bod plant yn defnyddio'r Gymraeg tu fas i'r dosbarth, ond hefyd wrth gwrs i sicrhau bod bobl yn defnyddio'r Gymraeg unwaith maen nhw wedi gadael yr ysgol. Pe bai rhywun yn cered ar hyd y stryd ym Mhengam, sa'n nhw clywed Cymraeg o gwbl? Anhybygol, anhybygol. Wel, ydan ni llwyddo felly? I ni yn llwyddo, achos yn aml, pan dwi'n mynd siopa gyda'r plant, dwi'n siarad cyfathrebu gyda'r plant yn hunan trwy'r iaith Gymraeg, a wedyn mae pobl yn dechrau siarad gyda fi pan maen nhw'n clywed bod fi'n siarad Cymraeg yn barod. Cadw'r Gymraeg yn effro, dyna'r her yng Ngwlad y Gân. Ellis Roberts.